Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Matthew Malom Bill ba Buletin Ukas Iban, edisi ngalih hari 19 Januari 2021. Batang berita, Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin udah mantaika pakej bantuan perlindungan ekonomi dan rayat Malaysia, permai ti dikena nentuka pengelikun enggau pengelantang rayat sereta ekonomi menua maya betapi enggau pandemik COVID-19. Maya mantaika pemutus nya kemari, iya madah bantu tu deka bekenaka agih belanja sepenyampau 15 bilion ringgit. Maka sukacitalah saya ingin umumkan pada hari ini sebuah lagi pakej bantuan perlindungan ekonomi dan rakyat Malaysia atau secara ringkasnya PERMAI, P-E-R-M-A-I, PERMAI yang bernilai sebanyak 15 bilion ringgit. Nyempulang bantu nya, iya madah perintah mega netapka 22 bengkah inisiatif deka dipejalaika nengah PERMAI ti bepelasarka tiga batang tuju, iya nya betapi enggau pandemik COVID-19, nyaga pengelantang enggau pengelikun rayat sereta ngemeratka pekara dagang. Sekeda bantu bukai ti dibantaika Menteri Besai baka ke diayanka tu. Enggau nya, Menteri Besai andal amat, pakej bantu khas Permai deka mai pemaik ngagai rayat Malaysia maya betapi enggau penanggul ke diatu. Berita nangkan ke tu. Penyalah masung siku nembiak indu ke berumur 16 taun ba Balai Polis Pusat Miri hari Enam tu tadi enda patut nyadi. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin madah, enti nunda opis polis enda endur ti likun, ngujungka mensia mayuh lebih agi peranak Miri enda lantang ati meda pekara nya nyadi. Warga Miri memang mengambil serius dan memang sangat kecewa apa yang berlaku, sangat kecewa di police station. Ya, yang penting kita tidak mahu supaya kita berlaku. Ya. Seperti dikatakan oleh Datuk Sebastian Ting juga, mereka juga harus juga mengkaji balik peraturan-peraturan untuk lock up, khasnya untuk seorang juvenile yang belum cukup umur, umur 16. Semua ini saya haraplah pihak polis akan meneliti lah, cara-caranya, peraturannya berhubung dengan lock up dan sebagainya. Maya awam media kemari, iya ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin madah kediri udah berandau enggau Tuai Polis Pelilih Miri, ACP Hakimal Hawari bekaul enggau pekara nya. Beliau bisa memberi jaminan kepada pihak polis akan menjalankan siasatan terperinci atas kes ini dan siapa yang didapati mana satu anggota kalau didapati ada cuai atau melalai dalam kerjanya, tindakan tegas akan diambil. Nampung isi berita, dikena nyawa mensia mayuh di seberang hilir nugung ke uras ketiga penusa ampu bah empai lama, 12 iti tung uras deka disediaka ba genturung pendiau nya. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Islam enggau DBKU, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, madah tung uras nya deka diengkah ba jalai ngelawa Kampung Bintawa Hilir, Bintawa Tengah, Bintawa Ulu enggau Kampung Pulo Ulu. Maya berandau udah ke ngabas genturung pendiau dia kemari, iya madah kediri udah berandau enggau Dewan Bandaraya Kuching Utara, DBKU, enggau Trinicans bekaul enggau pekara nya. Ba pekara bukai, iya ti mega Menteri Muda Utiliti Bekal Ai, madah opis menteri iya empai nerima ripot bekaul enggau ai kamah ketegal penusah ampuh bah. Nampung isi berita, Perintah Besai udah ngemendarka agih belanja sepenyampau 11 juta ringgit dikena nyediaka servis radiologi, X-ray, enggau projek nangkir begunan di Klinik Pengerai Asajaya. Kaban Parlimen Kota Semarahan, Rubiah Wang, madah, begunan baru nya ila deka nentuka servis pengerai ba tikas ke manah ungkup mensia mayuh di Asajaya. Iya mega madah, kelimpah servis X-ray, begunan nya digaga alai endur patologi, makmal enggau farmasi. Bejaku maya nyempulang penemuai Sapit Menteri Pengerai Dua, Datuk Aaron Ago Dagang ngagai Klinik Pengerai Asajaya enggau Klinik Pengerai Semarahan kemari, iya mega madah perambu deka nangkir begunan di Klinik Pengerai Semarahan bela benung diperundingka. Rubiah madahka iya enggau Datuk Aaron ransing deka mutarka penyekut di Klinik Pengerai Semarahan kelimpah deka meda penanggul suntuk perengka guna di Klinik Pengerai Asajaya ulih diputarka enggau chara berenggat. Berita nangkan ke tu, Polis Sarawak udah nempa mayuh pemujur ba pengawa napi sereta mutarka penyalah di negeri tu sepemanjai taun siti tadi. Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Aidi Ismail, madah, ari pemujur nya, taun tu mega sida deka bekenaka macham bengkah pelin sereta ngatur operasyen baka ke udah dilanggur sebedau tu ba tuju ngurangka penyampau penyalah nyadi. Dan pada keseluruhannya, keadaan jenayah negeri Sarawak pada umumnya berada di tahap yang terkawal. Bagi tempoh 1 Januari 2020 sehingga 31 Disember 2020, sebanyak 5,874 kes indeks jenayah indeks dilaporkan berbanding dengan 6,024 kes pada tahun yang sama pada tempoh sama pada tahun 2019, iaitu penurunan sebanyak 150 kes bersamaan dengan 2.5%. Nilai ambang yang telah ditetapkan oleh Pucuk Pimpinan bagi tahun 2020 adalah 6,103 dan Kontingen Sarawak telah berjaya mencatatkan sejumlah 5,874 kes sepanjang tempoh tersebut dan menunjukkan penurunan sebanyak 229 kes bersamaan dengan 3.75%. Walaupun tahun lepas menunjukkan penurunan, namun kita tetap akan berusaha mengurangkan indeks jenayah dengan pelbagai pelan dan operasi yang telah dirancang untuk mengawal kejadian jenayah dan terus berlaku. Iya mantaika pekara nya maya pengerami besilih pengawa Ketua Jabatan Pengurusan Kontijen Sarawak, SAC Norazanah Buang enggau Martin Koo ba Indu Opis Polis Kuching kemari. Bekaul enggau kes penyalah komersial, iya madah penyampau kes nya bisi nambah naka ke diatu. Bagi kes jenayah komersial pula, telah menunjukkan trend peningkatan sebanyak 222 kes iaitu 9.1% iaitu daripada 1,460 kes pada tahun 2020 berbanding dengan tempoh yang sama iaitu sebanyak pada tahun 2019 sebanyak 1,340 kes. Dari sudut prestasi pertuduhan, JSJK Sarawak berada di tangga yang kedua di Malaysia di seluruh negara dengan pertuduhan sebanyak 630 kes iaitu 43.23% selepas Negeri Sembilan. Kelimpah ari nya, ku iya, ba penyalah narkotik, 21% tauka 10,294 udah ditangkap taun siti tadi. Berita di Matu. Opis Pengintu Pengelantang Pelilih Matu udah nganjung bantu pemakai ngagai 1,773 iku sida ke tasah ampuh bah di Kampung Jemoreng Matu kemari. Sebedau tu bantu ke sebaka udah dianjung ngagai mensia mayuh di Kampung Sekaan Matu. Siku ari sida, Baharudin Ibrahim maya dirandau mantaika jaku terima kasih ngagai perintah negeri ti udah nganjungka sida bantu nya. Okey, terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak melalui Jabatan Kebajikan Negeri Sarawak kerana telah menyalurkan bantuan banjir kepada individu yang terlibat dan terjejas keadaan banjir di daerah Matu. Okey, kami di Kampung Jemoreng pada hari ini telah menerima bantuan tersebut dan insyaAllah kampung-kampung lain di daerah Matu yang terlibat terjejas dengan banjir ini juga akan menerima bantuan yang sama. Kelimpah ari nya, Nohamilia Haris bela beterima kasih ngagai perintah negeri enggau Adun Jemoreng, Datuk Murshid Diraja Doktor Juanda Jaya ti semampai ngemeratka pengelantang sida semenua. Terima kasih Kerajaan Negeri Sarawak, terima kasih Jabatan Kebajikan Daerah Matu, terima kasih YBN 44 Jemoreng dan Ketua Menteri Sarawak kerana udah meri bantuan makanan te kami lah. Bantu nya deka diberi ngagai 14,000 iku mensia mayuh di Matu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Mathew Malom Bill enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tu dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.